Godmorgen. Ullumikkut pingasunngorneq. Angerlarsimaannalerpunga. Aakanna nuunuaraatiga pikerujoorpoq. Tukammiurujoorpugut aasiit. Ippassaq havemøbler katiternikuuvoq soraarniutaa allamut attuneqarnerpaananga pissiliiginnarluta nerisassatsinnik. Ullumikkut ingallu ataassuunga unnugooq aamma Nanukkeriassuamut Teresialu. Nuka anilerluni pikerujoortoq. Angajoorpoq anereerami. Atuaqatimi nukarami allami timersortussaagami ulloq naallugu. Seqinnarissuarniarpasippoq. Illulererujoorniassuunga angerlarsimaannarnikuuvunga. Qasoqqasaqattaarujussuarpunga qujanartumik aqagu førstehjælpiinnariarluta weekend aallartissaaq. Ullormut angerlarsimarujussuugut kisianni arlaannik sammisaqarujussuugut unnugulu Nanukkeriarluta. Malinnaarujoorniaritsi ullutsinnut. Sineqqikkama, iluaq timera qasorsuarami taava massakkut sineqqeriarama. Ilorfaallassimavoq, massakkut ulloqeqqarpugut, iteqqeqqammerpunga pullassuarpunga suli. Ullaaruna aamma angerlarserama. Assorujorujussuaq. Taamaammat nukissaqanngitsunga atuarnissannik misigillunga. Timeralu aamma qasorsuarluni. Massakkut silataaneerujoorpunga makeqqammerlunga Teresia errorsilertoq atisaminik. Maanngaanniit nuunnikuugama aallarnissamut tungaanut. Aallalernera uatsinnut nalitunermut aamma. Qanoq ikkumaarnerpugut aallartunngoriarpat maqaasissaqaarput. Angerlarsernaarsigaluttuinnarpoq nalunagu isaasalerlugu kisimi eqqilerlugu. Maani allanik kammaqannginnatta Teresia kisimi. Ajorunnaanngilarmi aasiit. Massakkut silagissuaq kisianni qulisimavugut qannilillattaarluta anoraalullattaarluni. Pisaarnikuugatta, oqarpunga. Pisaarnikuugatta ippassaq tikikkami. Taava imaattorakkit, katiterakkit ippassaq. Qamaniipput issiavittai puitai. Silataaneerujoorsinnaanngorluta. Aa, luksus. Maannakkut nerisassarput ikkutereerpara. Eqqissiivillunga angerlarsimarujoorpunga sinittarfimmukaassasoq, sinittarfimmukaatilaariarlugu manna aaqqilaariarlugu. Uffapallassuunga. Suli uffarneqanngilaq. Marluk qaangereernikuuaa. Unnuk, nej, pingasut qaangereernikuuaa. Nerisassarput kuulortistai ikkutereernikuuara. Illinnaq. Salaatit isumagereerlugit, kartoffelillu ikkuteriaannanngorlugit, pujortulaariarlunga uffalerpunga, meeqqat Teresiakkut Nukaararlu aallernikuugama suli takkutinngillat. Angajoora qalianeerujoorpoq. Uanga pujortulaariarsinnarlugu unnugummi piareersalerpunga, arfineq-marlunngulerpoq ingerlasussaavugut kalaallit illuanukarluta. Nerillualaariarluta. Sila nuannersuarpoq suli. Seqinnileqqagami nuanneqaaq kiallu. Sukkulaateqqammerami. Ja. Eqqarput. Nerereernikuulluta maannakkut Teresialu Nanukkikkunnukarpugut. Imaattumukarpugut, kalaallit illuanukarpugut tusarnaariarluta. Meeqqat taaka. Ajunngitsunnguupput. Maannakkut bussininngaanniit nioqqammerpugut. Taakunga tungaanukarpugut kalaallit illuanut. Sila nuannersuarpoq. Isikkivigissiartuaartumukarpugut. Qangama manna takornariaratsigu nuannersuaq. Imaattoq ulikkaartoq. Inga. Teresiaquterput. Tomorrow next stop Grønland. Maannakkut Nanookkunniusarpugut. Pingajorsimassakkut. Nipikilaarpugut. Aamma appisimaarfissaat inanut ulikkaarpoq qallunaaqarsuarpoq. Kalaaleqarsuarsimasoq kalaallit takorpiaat. Qallunaarput. Maannakkut quleqeqqarpoq. Quleqeqqaliivippoq, pausilaarpugut, pujortariarpugut. Nuannisarsuarpugut ila. Nuannisarsuarpugut ila. Massakkut qaammatigissuarpoq, pujoqqaavinnani nuannersuarluni. Eqqaaviummut eqqaaniit. Unnuk taamatut atorujussuarput. Suli tusarnaartiteqaat. Nanuukkikkut naapput. Aana tatiani appippoq. Taaqqama. Naajuk. Maannakkut Kalaallit Illuanninngaanniit angerlarujuulerpugut, unnuannarsuuvoq, aqqaninngulerpoq. Bussit kingulliit tulliit angerlareeriaannarput. Suli taaka aana tatiani nipilersorpoq. Nuanneq, tiguartinnaq. Aamma nuannariilip Nanuukkikkut. Nuannisarsuarpugut. Qangamit anigatta. Taava unnuutti. Nuannisarsuaq. Angerlapassinipat aqagunngoqqipallit. Ja. Ullunnguarput imaqarnerpaanngikkaluaq kisianni taakkuullata meeqqallu. Kisianni imaallaat anilaartunga aamma takuarsi. Ajunngitsunnguuniarna. Bye bye.